Komo presidente di Bovobo, nos enfoke ta desaroyá vòlibòl na Boneiru. Tambe esei ta enserá ku nos tin ku hasi todo lo por todo pa brinda Boneiru tur lokual ku tin. Pa e motibu ei nos a pone nos mes elegibel den e elekshonnan di Kasova. Na 2019 mi a wòrdu elegí komo visepresidente di Kasova. Anto desèmber 2023 mi a wòrdu reelegí pa bolbe bai 4 aña ku sosten di ocho di e 14 paisnan. Dus mi ta hopi orguyoso di esei. Normal gesproken nos no ta, òf ami no ta kana papia esei, paso mi ta konsider'é komo parti di nos funshon komo Federashon di Boneiru, kaminda ku nos ta hasi todo lo por todo pa por yuda nos pais bai dilanti i desaroyá e deporte ku nos tur ta stima. Den esaki nos ta den parti intensivo di e komishonnan di Norseka pa desaroyo di vòlibòl in algemene zin i tambe pa desaroyo di beach vòlibòl. Ami ta den e komishon di desaroyo di beach vòlibòl, José Luis ta den e komishon di desaroyo di vòlibòl. Pakiko atrobe? Paso nos ta bringa pa Boneiru su posibilidatnan internashonalmente, teniendo kuenta ku nos hóbennan tin hopi posibilidat pa ya na den mundu, pero nos mester krea e posibilidatnan aki i habri e portanan pa nan. Ku esei nos tin un samenwerkingsverband ku Nevobo, kaminda ku tin e planifikashonnan manera José Luis a menshoná pa tin kursonan pa bestuurders, kursonan pa trainers, kursonan pa referees. Tambe nos ta fortifikando e relashon ku nos islanan den besindat, Kòrsou i Aruba, pa fortifiká nos refereenan i tambe tin mas interkambio pa por tin mas práktika i mas desaroyo di e deporte ku un bes mas nos tur stima i ke sigui kuné. Nos email nos a fasilit'é pa komunikashon internashonal i tambe lokal. Nos email ta info@bovobo.org. Nos ta bezig ku un website i tambe nos a palabrá ku nos lo bai komuniká intensivamente via di e retnan sosial, via di prensa, kual nos ta agradesido pa awe nos por a duna informashon aki, i tambe nos lo bai kuminsá hasi uso di e medianan sosial komo manera Instagram i eseinan, Facebook i un website kaminda nos lo por bai pone den futuro tur kos pa ta aksesibel pa un i tur. Si hendenan lo tin kualkier pregunta, nos Facebook página ta online, Bovobo CN ta lokal ku bo ta hañ'el te ainda riba dje, anto naturalmente via email info@bovobo.org. Nos no tin un number di telefòn ainda paso federashonnan, mayoria federashon, inkluso nos, ta traha boluntario, dus eri nos no por ta kontestá e telefòn ora e ta ring konstantemente. Anto esei nos ta preferá e medianan sosial, e email, na moda ku si ta meianochi, si ta meinta, nos lo kontestá dentro di 2 bia 24 ora.